Kudrat. Amin. Amin ya robbal. Yuk, Jas. Ayah, pulang yuk. Lu orangnya hujan, no? Gak apa-apa, hujan kek. Hujan. Gak apa-apa. Oh. Kalau udah pilek ntar bagaimana? Lari. Kalau udah pilek, pilek, hidung meler. Hidung meler, saya meler kan? Hidung meler. Apa sih hidung meler? Pilek. Pilek. Apa? Pilek. Pilek. Gua udah gede. Pilek. Apa? Awal gelap. Dingin. Ayo, pulang, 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 pulang. Lu ngeliat hujan, no? Gak apa-apa, hujan kek. Hujan. Gak apa-apa, hujan. Ya, aku hujan. Gak bisa, lu mau pilek mah. Ayo, ayo, pulang, pulang. Ntar pulangnya, nunggu asat dulu. Kalau udah penter. Enggak, gak apa-apa, hujan. Ngomong cempreng banget kayak omas. Dapat. Pulang. Pulang. Aduh. Pulang nih, Ya, yakin? ya, Bener. ya. Lu mau niat? Lihat aja loh. Hah? Dari tadi. Oh, no, hujan banyak banget no, lihat. Dari tadi kita nungguin hujan. Ah, oh, no, hujan itu lu jalanan kayak banjir no. Kocok pada mampet. Kampung. No, kocok pada mampet no. Orang agak digolor-golorin jadi mampet. Buang sampah pada sembarangan. Kocok no, pada mampet. Emang pulang emang? Iya. Ayo dah. Ayo pulang. Beneran nih? Ya. Hujanan bagian?